Cada gato en Gato Madrid estaba listo para la revolución. La gran huelga de las sardinas de 1868 prometía menos baños, más pescado y libertad de la opresión humana. Lucio Bigotes Grandes, un fogoso panadero atigrado, lideró a los manifestantes por callejones estrechos hacia la Plaza del Sol, donde se toparon con un obstáculo inesperado. La Brigada de la Siesta, 30 gatos ancianos, había reclamado cada rayo de sol en la plaza, tendidos en perfecta dicha. «Muévanse», siseó Lucio. Los ancianos simplemente ronronearon, estirándose con lujo. Pasaron las horas. Uno a uno, los jóvenes revolucionarios encontraron rincones cálidos cerca y se acomodaron. Al atardecer, la huelga se había disuelto en siestas. A veces las revoluciones fracasan no por la fuerza, sino por el poder persuasivo del perfecto confort.